Gewa ne ning Dios ing salang mamuna, gewa ne ning Dios ing gabun a patag, ing matas a banua a sandayat malat, susulap a ayup, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Dios ing salang mamunag, gewa ne ning Dios ing gabun a patag, ing matas a banua a sandayat malat, susulap a ayup, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Gewa na la naman mangabanglung rosas, animales deng mialiwang tikas. Kaganakan na pin, kalukud at tayap, sinta na kanaku iting sablang dapat. Kaganakan, kaganakan na pin, kalugud at, kalugud at tayap. Gewa ne ning Dios ing salang mamunag, gewa ne ning Dios ing gabun a patag, ing matas a banua a sandayat malat, susulap a ayup, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Magrasya at mauran a abak kekayu ngan. Magrasya at mauran a abak mu naman pu. Lalu-lalu na ring kekatamung mga santing at mga lagung first communicants. Magrasya ing aldong a iti, uling pinili na kayu ning Apung Ginu, tanggap king kayang katawan at daya. Pasalamatan taya, uling dininan na kayung pamikatagun tanggap kaya. At ing balayan na ning Dios keti Betis, panalangin na kayu, king sana kabang daragul kayu, mabibiasa kayu, maging malapit kayu kang Jesus. Ba tamung karapat-dapat mung masusi karing banal a misteryo, tanggapan tala reng kasalanan tamu ngeni, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Ginung Jesus, ikang mitatalakad kekami king bayung bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang mamatawad karing kasalanan mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing papakan kekami king katawan ampon daya mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, per magnam gloriam tuam. Gloria Patri. Gloria Filio. Gloria Spiritu Sancto. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung metupad ing pangakabus ning meto ketawan, king kapamilatan ning pangadaun na ning Anak mung bugtung, anting Kordero ning Paskua. Malugud mu sang ipagkalub kekaming tapat mipapahayag king kamatayan ampong pangasubli nang mebie Kristo, king kapamilatan ding mabie rang waga ding tinape ampon alak, ing alang likat a panyulung king dalan a painturu king kekang kaligtasan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing kabilugan a komunidad Israelita, megmula ne naman kine ha kari Moises at Aaron, keta king disyerto, at ngana karela, Bat e na ke pa pemate ning Ginu, kanitang ati ke pa king labuad ning Ehipto? Kanitang sawa-sawa keng mamangan karni, at labis-labis ing pagkabie mi. Ngeni dela yu ke keti king disyertong iti, ba ke ngan magisan mangamate king danup. Ing Ginu sinabi na kanita kang Moises, Pauranan kung tinape ibat banua para kekayu. Balang aldo, sukat lang lumual ding tau at tumipun lang apangan da pati ngapun. Makanyan ku lang buring subukan, ba kung akit nung biasa lang tuki king kanakung kautusan o ali la. Dimdam ku ing bubulung da ring Israelita laban kaku. Sabian mu karela ini, King pamitikup ning silim, mangan kayung karne, at neng abak, mangan kayung tinape, anggang bisa kayu, at kanita yu akilala king aku ing Ginu, aku pin ing kekong Dios. Inya pin sisilim, dinatang la ring pugu, at kitmuan de ing kampu. At kabukasan a abak, laganap ing ambun king kampu. Inyang mepawi na ing ambun, ating melakwan babo ning gabun king disyerto. Mangalating binutil, a balamu wari nyebeng memungul. Panakit da kanita ding Israelita, ngarang mikukutnanan, "Man hu?" ngana wari, "Nanu yan?" Pablasang e ra balu nung nanu pin. Dapot i Moises ngana karela, "Yan ing pagkabie a babie ning Ginu kekayu bayung kanan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ulitan taya pu. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Ing sablang dimdam tamu't abalu, at ing sablang tiru ra kekatamu ring pipumpunan tamu, e tamu sukat lilihim karing karelang palipi, nune sukat tamung ilipat king tutuking dayi, ban keta, ali man king Dios, ibili ra ing tiwala ra, ing dapat na kapilan man e ra kalingwan. Pakibat. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Makanyan man ing Ginu, minutus ya karing biga babo, at biklat no ring pasbul ring banua. Pepauranan nang mana ban apangan da. Pigkaluban nong tinape ibat banua. Pakibat. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Mistulang tau, mengan la king tinape ring anghel. Peparalan nong pamangan, maygit ketang kailangan da. Makanyan nong dela king banal nang labuad, ketang bulubundukin, a simbut ning wanan nang gamat. Pakibat. Ing Ginu pigkaluban nong tinape ibat banua. Talakad ta pu. Alleluia, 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 alleluia. Aku ing tinape mabie tinipa ibat banua. Ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding Judio naman, mibubulungan la kanita tungkul kang Jesus, uling sinabi na, "Aku ing tinape a tinipa ibat banua." E wari iti ya pin i Jesus a anak nang Jose, ngarang sinabi, "Balu tala ri tata na at i ima na. Makananu na ngening asabi, 'Tinipa ku ibat banua'?" I Jesus mekibat ya, ngana, "Tuknang kong mibubulungan, alang ninuman malyaring lumapit kanaku, nune mu itang lalapit na kanaku ning Ibpang mitubud kanaku, at aku pasublian keng mie king tauling aldo. Ding propeta sinulat da, ding sablang tau ituru no ning Dios. Ninuman ing makiramdam kang Ibpa ku at mabibiasa king tuturu na, lumapit iya kanaku. Iti e mangabaldugan king atin nang menakit king Ibpa. Itang menibat king Dios, ya mu bukud ing menakit na king Ibpa. Katutuan ing sasabian ku kekayu, ing taung sasalpantaya, atyu kaya ing bie alang angga. Aku ing tinape ning bie. Ding pipumpunan yu mengan la king mana king disyertu, mengamate no man. Dapot ing tinape a manibat banua, anti ya karin, inya ninuman mangan kaniti, e mate. Aku ing tinape mabie tinipa ibat banua, ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. At ing tinape a ibie ku, yapin ing laman ku, at ibie ke, ban keta mie ya ing yatu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak kekayu ngan. Good morning. O, pakisabi sa mga katabi, "Good morning." Good morning po. Mayap a abak. Megalmusal kayu, anak? Ninung e pa mengan kekayu? Pilan la? 10 la mu pala, ne. Detang e pa mengan, mangan kayu king pamangan a ibat banua, ne? Detang e pa mengan. Ngening aldo ngeni, ikayung anak, tanggapan ye ing katawan ampong daya nang Kristo. Ing katawan ampong daya na ning Ginu tamung Jesucristo, a akit yu anti yang tinape, ne, ampong alak potang tanggapan ye. Iting pamangan, kalupa ing dimdam tamu king mebasang ebanghelyu, menibat ya king, nukarin ya kanu ibat? Ibat ya king banua, ne? Ibat ya king banua. Ibat ya king Apung Ginu. Yapin ing tanggapan yu, yapin ing Apung Ginu mismu, ing katawan na, ampo pa ing daya nang Jesus. Ninu ing makipaburitu kekayu king manuk? Fried chicken. Ninung paburitu na kekayu, fried chicken? O ing kai, ninung makipaburitu kekayung lechon kawali? Ayan, ayan. Ninung makipaburitu kekayung pakbit? Aru, adwa la mu. Atlu. Chop suey. Ninung paburitu na, chop suey? Talima la, ne? Ing kakanan tamu king aldo-aldo tang pamibie-bie, didinan na katamung sikanan pamikakatawan, alimbawa reng paburitu yu, manuk, babi, gule, ne? Then, didinan da katamung sikanan, bang kanita agawa tamu ing aldo-aldo tang gagawan. Alimbawa, mamangan kayu, bang kanita potang atyu ko keng eskwela, atin kayung abalu pu karetang sasabian nang teacher. Kasi potang e ko mamangan, linub ko keng eskwela, danupan kayu, masakit ko buntuk. Masakit na kayu atyan, masakit kayu pa buntuk. Nya pin, mamangan tamu aldo-aldo, bang kanita, mikasikanan tamu karetang gagawan tamu, alimbawa keng eskwela, alimbawa keng bale, potang sosopan meng mamalis i ma, manos kang pinggan. Pero ing pamangan a tatanggapan tamu keng misa, kaniting misa, aliwa mu ing kekatang pisikal a katawan, ing pasik na ngana, nune, itang kekatamung spiritual a pamikakatawan. Buri sabian, potang tatanggapan taya ing katawan nang Kristo, ing tinape ibat banua, paragulan taya ing kekatamung kaladua, ne? Nu-nourish taya, ne? Pasiknangan taya kapamilatan ning katawan nang Kristo. Ninung mamangan makatatlung beses kekayu keng patingapun? Makatapat? Makatalima? Ninu itang patingapun mamangan ya? Nung mamangan tamu king kilub ning patingapun atlung beses o kaya migit pa, potang tatanggapan taya o kapilan taya dapat kanan ing katawan nang Kristo? Andat kapilan? Neng? Neng sisimba kayu. Kapilan ya regular a dapat tanggapan ing katawan nang Kristo? Neng aldo? Domingo. Ne? Neng aldo? Domingo. Dapat pala sisimba kayu neng aldo Domingo. Kaybat tanggapan ye ing katawan nang Kristo. Ne? Ninu nang sisimba neng aldo Domingo kekayu? Agyang e de pa tatanggapan ing katawan nang Kristo. Ayan, ne? Dapat simba neng aldo Domingo, bang kanita tanggapan ing katawan nang Kristo, bang kanita apapanatilian tamu itang kekatamung malalam a relasyun king Apung Ginu at dagul ya ing kekatamung kasalpantayanan king Dios, ne? Iting pamangan tatanggapan tamu neng misa, dapat matatanggap ya neng aldo Domingo, ne? So, ikayung anak, dapat kayari na nining first communion yu, kapilan na kayu simbang pasibayu? Domingo. Ampo pang kapilan pa? Piyesta. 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 Pati neng piyesta, ne? Awa. Ampo pang potang mikadebosyun kayu king katawan ampong daya na ning Ginung Jesucristo, agyang aldo-aldo, potang sisimba kayu, pwede yeng tanggapan. Pero ing obligasyun tamu, tanggapan ya neng aldo Domingo. Simba at makinabang neng aldo Domingo. Ing kakanan tamu, ne, yapin ya dapat ing maging kalupa tamu. Kitang ku nandin nung nanu ing paborito yu, ating sinabing paborito na fried chicken, ampong babi, ampo pang gule, ne? Potang paborito mu ing fried chicken, ninung nang kalupa mu? Jollibee. Potang kalupa me, ay, potang paborito me ing lechon kawali, ninu nang kalupa mu? I Peppa Pig, ne? So, nanung-nanu ing kakanan tamu, ya mu rin ing maging parti na ning katawan tamu. E wari, potang mamangan kang pane chocolate, miminum kang dakal soft drinks, nanung malyari keng katawan mu? Mika-diabetes ka, ne? O kaya potang mamangan kang pane malat, nanung malyari keka? Kaybat e ka miminum danum, pane kang mamangan malat, e ka miminum danum, nang malyari keka? Mikasakit ka king batu, ne? O dapat, nung nanu ing kakanan tamu, ne, maging kawangis taya. So, nung palang pane kang mamangan manuk, maging kang lupang manuk, ne? Nung pane kang mamangan babi, maging lupa kang babi. Ru, bisa kong maglupang manok? Anak, bisa kong maglupang manok? Bisa kayung maglupang babi? Ah, okay. So, ninung buri yung kalupa? I Jesus. Nya pin, dapat pane kayang tatanggapan ing katawan nang Kristo, bang kanita akalupa ye i Jesus. Buri yang kalupa i Jesus? Kapilan? Neng aldo Domingo mu? Kapilan? Aldo, aldo, ne? Dapat akakalupa taya i Jesus, ing tatanggapan tamu keng misa, aldo-aldo. Nung buri yeng kalupa i Jesus, dapat pakiapusan taya i Jesus, ne? Maging malugud, maging maganaka, mapamatawad, at biasang magsakripisyu, ne? Nung buri yeng kalupa i Jesus. Okay? Kaybat pu, pasalamatan mi la reng pengari da pu deting anak, ne? Dakal pung salamat kekayung pengari, uling susuportan yu pu reting anak yu king pamaglapit da lub king Apung Ginu, ne? E mu pu ngening First Communion, karin yu pu suportan, nune turu yu la naman mas mangadi pa at mas kilalanan pa ing Apung Ginu. Sisimba tamu pu neng aldo. Deng pesta mu? Neng aldo? Domingo. Ne? Potang matamad la pung simba reng anak yu, pilitan yu la pung simba. Nung ikayu naman anak, masipag kong simba, deng pengari yu matamad lang simba, nanung gawan yu? Pilitan lang simba. Ne? Maili kayu pu. Ne, ikayu pung pengari, obligasyun yu pu ita kareting anak, ing mas mipalapit la king Apung Ginu at mas akilala de ing Apung Ginu. Nya pin, sustain yu pu, ne, papanatilian itang pamanyimba neng aldo Domingo, ban tanggapan at makinabang king katawan nang Kristo. Kaybat pu, kareng pengari, nung dening anak yu pu ating bisa karelang mag-serve, ne? Keng pisamban, bisang sumuyu keng pisamban, bisa lang mag-knights, bisa lang mag-maiden, bisa lang mag-choir, bisa lang mamasa. Paburen yu la pu, ne? Suportan yu la, bang kanita kapamilatan ning kasuyuan da, mas akakawangis de ing Ginung Jesucristo. At nung ikayu pung pengari, bisa kayu naman sumuyu, mas masanting. Bang kanita, aliwa mu ing anak ing susuyu, pati ing ima ampo ing tatang. Anting metung pamilya, ne? Abe-abeng susuyu king Apung Ginu. Kekayu anak, nanung gawan, bang kanita manatili yang daragul ing kekayung kasalpantayanan ampon kapanaligan king Apung Ginu, simba ampong mangadi, ne? Simba at mangadi. Pasibayu pu, dakal a dakal salamat kekayu, ikayung anak, at kekayu pung pengari, saup-saup tamu pu, bang kanita deting anak, mas lalu lang mipalapit at mas lalu deng akilala ing Apung Ginu, kabang susulung la king karelang kasalpantayanan ampon kapanaligan king Dios. Dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad tamu pu. Makatipun tamu keti king lagyu ning sinubling mebie Ginu, at sasalpantayanan tamung atyu keti busal tamu, kambe ning keyang amanu, at ning pamangan at inuman ning kayang sarili. King lubus a kapanaligan, manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king banal a kapulungan, ing balayan ning Dios, ban ing kapagmasusyan king Eukaristia, pakisan metung na katamung maigit pang matalik king Ginu tang Jesucristo, at papanatilian na katamung sumulung king keyang wangis, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang Kristiano, ban ing matampang pamagmasusi king Eukaristia, pagkaluban na katamung sikanan sumuyu keting yatung iti, kapamilatan ning pamangawata kaniting alang patanat susulung king pamaging yatu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareting kayanakan a umeng tanggap king katawan ampon daya ning Ginu, pagkapilitan da sanang mibie-bie agpang king turu nang Kristo, ban kanita tune na la ping maging keyang katawan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, pasalamatan da ka king mabilug ming pusu para king kalam ning Eukaristia. Pakiramdaman mu kami at pasiknangan king katawan mu't daya, ban apatutuanan mi ing pangatsu mu king kekaming yatu. Ika ing mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginung mapamakalulu, kaniting pamagmasusi mi king kapigaganakan king kekaming pangakabus, ipanigapu mi keka, king iting misteryung pawaga king lugud mu, maging waga ne ning kametungan, at maging buklud ne ning lugud para kekami ngan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang kasulu no king tauling apunan ding keyang alagad, tinatag ne para kapilan man ing metung a makakabus a kapigaganakan, inggil king kamatayan na. Dinau ne keka ing sarili na anting korderong malinis at matampang ain ning ganap a kapurian keka. Pabanalan mo ring kekang talasuyu king pangasese ra kaniti muring banal a misteryo, ban ding sablang tau king mabilug a yatu, miaslagan la king metung a kasalpantayanan at bukluran no ning metung mung lugud. Uli nita, dururup kami king dulang niting makapagmulalang sakramento, ban king pangataglus mi king yubu ning grasya mu, miwangis kami king maligayang aske mu. Inya sa ding atsu banua at atsu keti king yatu, misasan metung lang sasamba at daralit bayung sunis keka, at ikami kambe ding sablang tapuk ding anghel, kukulisik mi mipnung tula a lantuk nang ngaming daralit. Sanctus, Sanctus Dominus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus Dominus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Hosanna in excelsis, Hosanna in excelsis, in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu anti po ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, tinuang ne iti karing disipulu na, ngana, kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Tinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la king kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Talakad ta pu. Kamatayan mu, pahayag mi, O Ginu, pahayag mi ing pangasubli mung mie, iti ing papasyag mi, angga na king datang kang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy kekaming kura paroko, ding diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. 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 Bayu tamu makisulu king bangkete ning Eukaristia, waga ning pamakisut ampon buklud ning pamisasanmetung, antimong mikakapatad, abe-abe tamung manalangin, antimo ing tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Misamban yang lagyu mu, datang kekami ing kayarian Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tayung wagan ing kapayapan king balang metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Siklaud ta pu. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Ginung makamal, Jesus, i Jesus, Jesus kung kaluguran. Keka at keka, keka pu babie kung ngan. Ing anggang kakung isipan, ing sabla gawan ku't sabian, deti pu yayabe kang ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus kung kaluguran. At keka, at keka, keka pu babie kang ngan. Anggang kakung isipan, ing sablang gawan ku't sabian, deti pu yayabe kung ngan, ketang sabla nang depatan. I Jesus, i Jesus, Jesus kung kaluguran. At keka, at keka, keka pu babie kung ngan. Maragul na Jesus, ing lugud mu kaku, ala kang piniling, kaku mu regalu. Nguneng mismung laman at saka daya mu, maya mu ke mate, ing kalada ku. Salamat, salamat, kaniting lugud mu. E mu wari Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ginu, iting pamakisulu mi king banal a dulang mu, lalu na ke sang yagum keka, ban ing katawan ampon daya nang Kristo, patibayan nang lalu ing pamisasanmetung mi anting mikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, dakal a salamat kareng pengari king kekayung participation, cooperation, at suporta king pamag-First Communion da reng anak yu. Palakpakan tala pu reng pengari. At siyempre, palakpakan tala naman reng anak a mig-First Communion ngeni. Kapasalamatan mu naman pu kareng sinaup king kekatamung misa ngeni, reng kekatamung altar servers, reng kekatamung EMDC, kekatamung lectors, at reng kekatamung choir. Palakpakan tala pu. Katataulian pu, pasalamatan mi lang lubus reng kekatamung katekista king kekatang parokya, masipag tuturu kareng anak king eskwela. Palakpakan tala pu ing karelang sipagan. Dedikasyon. Mewala ya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la reng buntuk yu para king bendisyon. Pagkalub mu, O Ginu, karing kekang talasuyu ing pamagparati king pamananggap king sakramentong makakabus at magnasang parati karing pengaku mung kalam, ban king pamanatili ra king misteryo a migkalub bayung bie karela, pangintulinan da namang miras king alang anggang bie king kapamilatan ning sablang dapat da. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Yay. Deng pung anak manatili la king karelang luklukan, ala pung mamaku. Magpa-picture la pung by barangay. Amo, magpa-picture la pu. Deng pung pengari, e yu pa mu pu lalapitan deng anak. Pabren yu pa mu pu. Susula pa yu, gutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Dutung, dutung, dutung a mangatas. Anak, kaybat yung pepa-picture mi, balik ko.